Bonswar e byenveni pour nou bann nouvel spor ki ozordi pou antyerman dominen avek aktyalite sportif lokal. Zisteman, nou vwar golf pour konmanse. Se Philip Golding ek Jonathan Paul, sorti dan lekip ISPC, ki'n ranport premye pri avek en skor 14 under par dan konpetisyon Pro-Am MCB2 Championship ki pe fer kot lotel Constance Lemuria. Dezyenm plas avek en skor 13 under par in al pour lekip STB, ki ti konpri zwer profesyonnel Tim Thelen ek Seselwa Eddie Micok. Tandis ki lekip Constance avek Clark Dennis e kaptenn Guy Adam in sorti trwazyenm avek en skor 11 under par. Konpetisyon Pro-Am ti demare ver 10 er lo golf course Constance Lemuria e en amater ti form en lekip avek en profesyonnel. Format ki zot ti pe zwe lo la ti Stableford, kot meyer skor ant sa de zwer ti konte. An tou, ti annan 48 lekip ki ti pe partisipe. Prezantasyon pri pour sa konpetisyon ti fer kot lotel Constance Lemuria menm, dan prezans bann sponsors e organizater. Pri pour Nearest to the Pin ti ranporte par Axel Andrade e sa ti ariv lo 15yenm trou. Longest Drive pour madanm se Brigitte Weaver ki ti fer sa. E dan kategori zonm se Damien Waro, zot ti fer sa lo sizyenm trou. Trwazyenm pozisyon dan sa konpetisyon Pro-Am ti ranporte par lekip Constance e dan sa lekip ti annan zwer profesyonnel Clark Dennis e kaptenn Guy Adam. Lekip STB avek Tim Thelen e Eddie Micok ti sorti dan dezyenm plas lo en skor 13 under par e gran venker ti lekip ISPC ki ti konpri Philip Golding e Jonathan Paul lo en skor 14 under par. A great day. You know, we're very lucky, first of all, with the weather, 'cause I understand the last few weeks it's had a lot of rain with the cyclones, so blessed with that. And I have to say, golf course was in magnificent condition. First time met Jonathan, so we had a great day with Stuart and Stephen Dodd, and we had a good laugh. That was what it's about. We enjoyed ourselves, so that was good. No, it was fantastic. I rate it as one of the best things I've done in my life, actually. So, yeah, it was pretty good. I really, really enjoyed it. That sort of a scramble where you take best drive, and then we played our own shots from the best drive. So once the drive went away, we played our own ball. And as Jonathan just said, we dovetailed quite well. Par was your friend, so you couldn't do any worse than par. And then it's about making as many birdies as you can, so you can have a birdie and an eagle in one hole. So that's how it accumulates. So 14 under, I think, was pretty good, and obviously good enough to win. Any challenges, Jonathan? Any challenges? The course is a challenge, yeah. Golf itself's a challenge. The course is a tough course, but it's beautiful. It's one of the most beautiful, I think, in the world. But yeah, it was great. Beautiful. And when you go out and play 15, you look down the par three and you see the Indian Ocean and the colours, magnificent. Seychelles is beautiful. Dan foutbol, tournwa COSAFA pour bann lekip anba 20 an in konmanse yer Lazanbi, e la i annan lekip Sesel ki'n perdi son premye match Group C, 8-0 kont Angola. Okour premye lazournen yer, ti osi annan viktwar 4-0 pour Malawi lo Komor. Prosen oponan Sesel i Eswatini dan ankor 4 zour. Me antretan, dan foutbol lokal, i annan Saint Michel ki'n fer viktwar ekrazan 11-0 lo Victoria City, match ki'n zwe ozordi Stad Linite. Par kont, yer, lekip Au Cap in termin premye round Lig SEPL pour bann lekip premye divizyon san en viktwar. Dan 11 match ki zot in zwe, Au Cap in konn 10 defet ek en draw. Yer zot 10yenm defet ti kont Northern Dynamo, sa ti lo en skor 9-1, ki fer Au Cap i reste touzour dernyen avek selman en pwen, tandis ki Northern Dynamo zot, sa viktwar yer in bouz zot dan katriyenm pozisyon, zot pli meyer pozisyon apre premye round. Apre ki lo draw 1-1 kont sanpyon Côte d'Or dan zot dernyen match, Northern Dynamo an ble ti konnen ki 3 pwen ti pou fer zot bokou dibyen par amelyor zot pozisyon lo klasman. Menm keksoz ti kapab ganny dir pour zot oponan Au Cap. Anfet, Au Cap ti byen bezwen en viktwar, parski ziska ler zot ti napa okenn, e zot dernyen lo klasman avek selman en pwen. Eski sa ti a kapab zot premye viktwar dan 11 match, ti reste zis pour vwar. Pour konmanse dan premye lanmwatye, ti sa lekip Northern Dynamo ki ti konmans pli for, kot la tanzantan zot ti teste gol zot oponan. Me toudmenm, sa lekip Nor Mahé ti bezwen esper nek dan 30yenm minit pour ouver skor. Lo free kick leve par Modou Diallo, Malgas Ravanomanan ki ti san markaz, i sot pli o ki tou e bat keeper Terence Mondon pour met Northern Dynamo devan 1 gol lo 0. Sa lekip an ble pour double zot lavans 3 minit pli tar, letan ki lot Malgas, Patrick, i zwe gran boul devan pour Ravalomanan e li i pase ant de defanser, la ti'n ariv 2-0. Northern Dynamo ti kontinyen avek zot lapros ofansiv e zot ti'n kapab antre dan vestyer avek en trwazyenm gol, me sa fwa si Ravalomanan pour met an deor target, ki leskor lafen premye 45 minit 2-0 an faver sa lekip Nor Mahé. 2-0, nanryen pa ti ankor perdi pour sa lekip Au Cap, sirtou letan zot ganny en penalti dan 46yenm minit, apre ki ti annan en zwe pouse dan kare par en zwer Northern Dynamo lo kaptenn Armand Emmanuel. Sete Emmanuel menm ki ti tap sa penalti, me pour met son shot lo bar ki fer Au Cap pa reisi ferm lekar e ki skor touzour 2-0. Pour sa sans gate zot pour ganny pini avek en trwazyenm gol, ti en zoli zwe lekip de lapar sa lekip an ble, e finisyon ti ankor par Ravalomanan ki fer sa zwer i konplet son hat-trick. Dynamo ti'n kapab agrandi skor dan 57yenm minit, me sa fwa si keeper Mondon pour dir Ravalomanan ek Aldo Dufresne non. Au Cap ki ziska ler pa ti pe fer gran soz dan sa match, ti sanse pour ganny en dezyenm penalti, apre ki Francis Moumou i fer fot lo Wallace Mondon dan kare. Ankor responsabilite ti tonm lo kaptenn Emmanuel pour tap sa penalti. Sa fwa si i fer sir ki boul i antre dan gol, la skor ti'n redwir pour vin 1 lo 3. Ti paret ki sa gol Au Cap ti'n al sikann Northern Dynamo, parski apre sa ti en lavalans gol pour sa lekip baze Nor Mahé. Zot eksplwat byen lespas dan defans zot oponan, ti zoli konbinezon ant Moussa Ndje ek Ravalomanan, e sa Malgas pour met katriyenm gol Northern Dynamo, ki osi vedir son katriyenm. 4-1 ti'n devret vin 5-1 dan 70yenm minit, me zis regard finisyon Ndje. Si Ndje pa ti anvi met gol, me Ravalomanan li sa ti son manze, parski dan 74yenm minit i pour fer skor li 5 lo 1. Ti reste pour vwar ki kantite gol ankor Northern Dynamo ti pour mete. 6 minit pli tar, Daniel Maillet i met skor 6 lo 1. Lespwar Au Cap ti deplizanpli evapore, la ti paret ni menm lanvi zwe zot ti napa. Sa ti evidan dan 83yenm minit, letan Lucas Panayi i zwe en through ball pour Aldo Dufresne, ki san difikilte i fer skor li 7 lo 1. Harry Mevenor ti apre fer ariv 8-1, ki fer pour en nevyenm fwa Au Cap ti vwar zot pe center boul, e ti Ravalomanan ki ti ferm skor sa match, letan i met nevyenm gol Northern Dynamo dan 90yenm minit, ki ti osi son sizyenm, ki fer sa zwer i fer de hat-trick dan sa match. Viktwar 9-1 i fer ki Northern Dynamo in bouz dan katriyenm pozisyon avek 16 pwen, tandis ki Au Cap, sa 10yenm defet i kit zot touzour dernyen lo selman 1 pwen. Wi, 9 lo 1, nou tou nou kontan, definitivman, en skor koumsa. Selman mon still pa satisfe, mon ti anvi 10. Nou league target premye round ti 22 pwen, be malerezman nou fini ek 16 pwen. I pli bokou pwen ki Northern Dynamo in zanmen fini dan Lig Sesel pour premye round. Ankor ozordi perdi par en gro skor. Dezapwente, gran dezapwentman akoz konsider sa match ki nou ti fer sanmdi pase avek St Michel. Ozordi nou ti ekspekte en pli bon match ankor. Me malerezman, premye half nou'n dezorganize en pti pe, kot bann zwer pe perdi bokou boul dan milye laplenn. Nou pa pe retenir boul preske ditou, e sa pa'n fer nou dibyen. Me malgre sa, nou'n mank serten loportinite, e nou'n fini premye half 2-0. Nou ti'n kapab reantre dan game, nou'n ganny en penalti, nou'n zete, me i malere, ozordi nou'n fini nou dernyen game premye round, e nou'n fini dan en pozisyon ki nou vreman difisil. E nou konnen pour dir sezon transfer pe ouver Desanm ouswa Zanvye, nou pou bezwen fer serten demars, serten rekritman, si nou le reste dan sa divizyon sezon prosenn. Donk, lavalas gol dan Lig Premye Divizyon zis yer avek ozordi, en total 21 gol in ganny mete selman dan de match. E aksyon foutbol Premye Divizyon i kontinyen demen avek ankor en match, 5h30, Stad Linite, Saint Louis pou zwe kont Anse Réunion. Touzour foutbol, lekip Anse Royale in eksprim mekontantman anver lafason ki federasyon ti cancel zot match kont Lion LMS. Sa lekip in dir ki federasyon pa'n fer sa dan sa 7 zour ki'n ganny demande anba lalwa foutbol, kot la zot in aprann sa selman yer, 5 erdtan apre ki zot match ti'n cancel. Deza lo fixtures Federasyon Foutbol ki zot donn SBC seksyon sport, Merkredi le 4 Desanm, Stad Linite, 5h30 apremidi, rankont Premye Divizyon, Au Cap kont Northern Dynamo. E touzour 5h30, Stad Linite, le 4 Desanm, Lion LMS ti pou zwenn Anse Royale. Donk, si sa en pti fot, i normal, i arive sa. Federasyon Foutbol ti'n vwar li, alor reaziste zot progranm, vedir Au Cap Northern Dynamo pou zwe 5h30 e 7h30 diswar, touzour le 4 Desanm, Stad Linite, Anse Royale ti ekspekte zwenn Lion LMS. Nou sipoze zwe apre sa match la, 7h30. Be federasyon in call nou apremidi ozordi, dir nou pa vini akoz sa lot tim pa kapab field 11 zwer dan son tim. Prezan mon demann zot, mon dir, be mon pa kapab fer zwer pa desann, akoz nou tou nou'n fini desann. E pa tou zwer ki nou kapab ganny kontak avek. Prezan mon bezwen reste la ziska apre match, akoz bann zwer bezwen mont Anse Royale, mon bezwen pran zot mont avek. E still, dapre regleman, se 7 zour. E pa zis 2, 3 erdtan pour dir nou sa. Bon. Akote ganny enformen an retar, lekip Anse Royale ki dir zot osi zot pe lager pour tit lig dezyenm divizyon sa lannen, zot krwar ki sitiasyon parey i kapab dekouraz lekip. Akoz mon'n depans en bon pe pour mobiliz tim, pour fer zot desann. Mon annan mon bann siporter osi. La aprezan nou bezwen rode ki fason nou bezwen retourn Anse Royale aprezan. Ler nou siporter i vini, sakenn i pran en pe, i mont avek. Wa? La aprezan nou annan pre 18, 19 zwer pour nou gete kwa ki nou kapab fer avek zot. Wa? E sa i fer lapenn akoz nou travay en kantite nou. Ler nou travay en kantite, nou fer nou zwer kontan. En match, konnen i relieve nou, nou konnen nou anvi al rod sa win. Akoz nou senkyenm lo latab. Nou fek mont dan dezyenm divizyon nou. Nou senkyenm lo latab. Savedir kat tim par lao nou, kat tim par anba. E nou ti pare pour perform. E mwan, i malere, nou pa kapab cancel match zis 2, 3 erdtan avan match. Pa'n kapab ganny okenn lopinyon Federasyon Foutbol lo sa size, vi ki CEO foutbol, Msye Georges Bibi, pa dan pei. Dan Lev Pwa, sa federasyon ti ofisyelman termin zot sezon pour sa lannen avek sanpyona nasyonal. Pour bann fanm, se Ruby Malvina ki'n fini konman meyer lifter sa sanpyona. An tou, senk konpetiter fanm ti pran par dan sa sanpyona ki ti fer dan sant kominoter Bel Ombre Sanmdi. Dan kategori 64 kilo, Ruby Malvina ti vwar li li tousel. Dan snatch, i pa reisi premye lesey 75 kilo. Malvina ki'n fer son retour pour apre kapab pase ler dan bar ti annan 75 kilo. Sa ti lo son dezyenm lesey. Pa demann bokou, me Malvina pou al esey tant 80 kilo, en pti pe for pour li, la i ti'n fek retournen, donk son meyer dan snatch ti 75 kilo. Dan kategori 76 kilo, Romain Talari, trwa meday lor dan 10yenm Zwe de Zil, pa ti kapab pase ler dan bar ti annan 75 kilo. Sa meyer atlet pour lannen 2019 dan lev pwa, i kapab fer byen dan son dezyenm lesey, vedir la i kapab pas 75 kilo, me apre i pa tant en trwazyenm lesey. Dan kategori 80 kilo, Jolita Koloma, li i krwar dan son performans, pase ler dan bar ti annan 60 kilo, pli tar azout ankor 5 kilo, konmsi nanryen pa'n ganny mete la, Jolita i krake menm. Pa fini, i demann 3 kilo an plis pour vin 68 kilo. Koloma i reisi dan tou le trwa son lesey, vedir ti'n donn en bon performans dan snatch. Zenn Shakira Rose, meyer zenn atlet pour lannen 2018, ti zis kapab pase dan son dezyenm lesey snatch, ler dan bar ti annan 60 kilo. Donk pa ti en bon performans pour li dan sa sanpyona nasyonal. Lot konpetiter dan sa kategori 87 kilo ti Anisha Valmont, ki li ti napa okenn performans dan snatch. Dan clean and jerk, Malvina pa ti kapab pase ler dan bar ti annan 100 kilo. Sa atlet dan kategori 64 kilo en pti pe antete pour reisi son dezyenm lesey dan 100 kilo. Me apre, menm si Malvina i esey target 105 kilo, i pa pou kapab, en pti pe for pour li la. Donk les Ruby Malvina avek en total ki fer li fini avek 175 kilo. Pour Romenta Larry, se ti dan clean and jerk ki la i pou konmans byen avek 95 kilo. Larry ti ankor krwar dan son kalite, menm si son performans boner pa ti enn meyer, ki pou esey 100 i pase. Larry pa pou demann bokou, selman 2 kilo an plis ki ti paret bokou, e la Larry pa ti kapab, donk kit li avek en total 175 kilo. Pour Jolita Coloma, ki li ti fer byen dan snatch, pou kontinyen avek menm lelan, menm performans dan clean and jerk. La, i kapab fer 75 kilo dan son premye lesey, fer monte pour ariv 80 kilo pa ti nanryen pour li, parski se determinasyon ki konte la pour Jolita. I pou menm fer 85 kilo ankor, i fer byen, vedir la i ti'n determinen sa atlet, son meyer dan sa konpetisyon sanpyona nasyonal, i fini li avek en total 153 kilo. Pour Shakira Rose, ki son performans dan snatch pa ti enn tre byen, vedir pa ti alaoter, dan son kategori 87 kilo, Rose pou konn zis viktwar dan tou le trwa son zwe. Pase ler dan bar ti annan 75 kilo, met ankor 5, Rose i tenir for menm, vedir la i ti anvi dan sa konpetisyon, e ler ki dan bar ti annan 80 kilo, Rose i reisi, e la sirman avek en total 140 kilo. Anissa Valmont ti konnen ki ti pou napa total dan sa konpetisyon sanpyona nasyonal, i pa'n fer nanryen kot snatch i konsernen, i kapab zet tou le trwa son lesey. Valmont i fer ler 80 kilo ti dan bar, sirman i ti la, i prezan, i fer konte. Pli tar, li demann 85 kilo, ankor 5 kilo an plis, sirman la pa fer li per, i kapab reisi. Valmont pa ti pou aret la, ler i demann 90 kilo dan clean and jerk, la i reisi, sirman i pa pou ganny rezilta kot total i konsernen. E Ruby Malvina ki fini konman meyer atlet lev pwa dan sa sanpyona nasyonal 2019. E meyer atlet fanm pour lannen 2019, sa in al pour Romenta Larry. I pa mal, me selman mon ti kapab fer pli byen, mon pa konnen ki'n arive. Me selman mon ganny best improvement, mon kontan. E mon ganny best meyer pour sa lannen, mon kontan. Mon remersye mon coach, mon training partner, ki'n toultan la pour mwan, in siport mwan, in war pour dir mon abilite. So mon kontan. E demen nou pou annan reportaz lo konpetisyon zonm, touzour dan sa sanpyona nasyonal. Ebyen vwala, lev pwa ti nou dernyen size dan Nouvel Sports pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv.